Цкъа Ӏибадатан марзо хилар аьлча, цкъа динаца нисвелларг, цкъа динаца нисвелларг вуй, цуьнан ца кхетча ца йолуш ерг ю иза. Динаца нисвелла. Массо а хӀума шен динехь нисдан гӀерташ, цу динан цхьа леррина тӀегӀуртий нисло-кх хийла стаг, валахь, зуда елахь, муьлххачунна гина, шен гонахьа Ӏоттавелла, я шена цу тайпа хьал тӀедеана хир ду-кх. Хийла мо олуш а нисло-кх иштта цхьана хенахь ма чӀогӀа иштта дика вара ша олий. Иштта оцу хьоле ваьлча, тӀаккха оцу меттехь АллахӀа хьалуш ю цу Ӏибадатан марзо. Ткъа и Ӏибадатан и марзо схьакхаьчча, вай тохара хӀара дешар долочу юьххьехь, мелла алсам дийцира. И цу Ӏибадатан марзо схьакхаьчча, тӀаккха хьуна аччи долуш хилар и дерриге. И Ӏибадат, и АллахӀ де бохург лардар, ма де бохург Ӏаддитар, и дерриге хьуна цхьанна хӀуманна меха, цхьанна хӀуманна чоьте ца хета. Хьо мелхо вуза ца вуза цу Ӏибадатах. Хьо кӀад ца ло цунах. Хьуна кӀорда ца до иза. Хьо мелхо, мел доккхий сов вуьйлуш. Ламаз дина ваьлча, важа ламаз тӀекхачаре миноташ ларъеш, сахьташ лардеш, маьждиг лардеш, я хьайн ламаз до меттиг ларъеш, хьалхе ламаз эцна, кийча хуьлуш. Иштта цу хӀумане хьогах хуьлу. Чаккхене цунах вуза а вуьзина, паргӀато ца хуьлу. И кхидӀа мел воьду, я цу чу мел воьду, кхин алсам дезаш иза. Иштта цхьа муха хӀоттор ду цуьнан сурт. ХӀума яа дикка хан яьлла, дикка маца велла, тӀаккха цуьнан уггар езаш йолу яа хӀумаш, мерза мел ерг, хьалха йиллина, я ваха хьийча, муха хир дара цуьнан хьал? Иштта цул а чӀогӀа хьал хуьлу и марзо схьакхаьччуьнгахь. И хуьлу аьлла, цхьа генара хӀуманаш, цхьа нахана хила долу хӀуманаш дуьйцуш вац со, хӀара ас дуьйцург ма бакъ ду-кх иза бохуш, ладоьгӀуш Ӏаш берш хир буй хаьа суна билггал хӀинца вайна юкъахь. И шена хила тӀехдаьлларш хир буй хаьа. Вай ма-аллара, динаца нисвала, цу динаца тасавелларг вуй, цуьнан АллахӀ цуьнан марзо гойтуш, цуьнан схьабоуьйтуш болу чам бу иза. И чам лаьтта цуьнан мелла цхьана хенахь, цул тӀаьхьа дӀахеда и чам. И дӀахаьддачул тӀаьхьа дикка стаг, воха а вухуш стаг, валахь, зуда елахь, воха а вухуш, вохе а хьуьйсуш иза. Ва нах, хӀара хӀун ду хилларг? Аччоме сатуьйсуш, и марзо хааяла лууш, и марзо езаш юха, цуьнга муха кхочур вара ша ца хууш. Я ша шен цхьа, шен гӀуллакхах шек вуьйлуш, холчу хӀуттий, хьере хуьлий, лелаш, хӀун дина ша, я хӀун дан деза ша, мича эккха веза ша, хӀун юкъара дитина, хӀун нийса ца дина ша, хӀун ду шен хийцаделларг ца кхеташ, вухе а хьуьйсу. Иштта цуьнах хӀума дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилларг а. Цуьнан дийцарехь вайн девзаш долу дуьххьара Хьира олуш йолчу хьегӀан чохь Жабраил малайк деана, Ӏалакъ сурат душ дӀадеша олуш, шена деша ца хаьа бохуш, и лелла йолу кеп, и хӀоьттина долу сурт. И хиллачу хенахь мел кхерам боьссинера цуьнга, мел Ӏадийна, цецваьлла, хьере вина, хьаьдда-ведда веара иза Хадижатан цхьа. Ткъа цул тӀаьхьа и гӀуллакх дӀасецча, сагатдан вуьйлира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу гӀуллакхе. И хӀун дара, и цхьа ша кепара мерза хӀума а ма дара. И муха дара, ца кхеташ, цуьнга сатуьйсуш, иза и гӀуллакх юха ца догӀу те бохуш. Цуьнах кхетта болу чам, и марзо хааелла йолу, и марзоне сатуьйсуш хан яхьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хӀума ду иза. Иза, вай ма-аллара, динехь цкъа нисвала волавеллачун, шен Ӏесал хӀума Ӏадайуьйтуш, динаца йолу марзо шен тӀе чӀагӀъеш, цу динаца дӀачӀагӀвала волавеллачунна АллахӀа схьабоуьйтуш болу чам бу иза, цул тӀаьхьа дӀаоьцу и чам цхьа хан яьлча. Ткъа хилларг хӀун ду? Хилларг я хуьлуш дерг оцу хьолаца. Иза и Ӏибадат, АллахӀа бохург лардар, цо ма де бохург Ӏаддитар, и мел мерза хӀума ду, и мел чоме хӀума ду, и мел дог ца Ӏебаш хӀума ду, и баккъалла адамийн марзо луш хӀума ду, син паргӀато луш хӀума и ду, баккъалла хьуна хьан самукъадоккхуш хӀума и ду, баккъалла хьан даган синтем луш хӀума и ду, баккъалла хьоьгара гӀайгӀа-бала байбеш хӀума и ду, баккъалла хьоьгара хорам дӀабоккхуш хӀума и ду, хьуна иза билгалдоккхуш, доказать деш эр дуй цунах, хьуна и доказать деш. АллахӀа хьуна хьайга хьоьга чам боккхуьйтуш, и цхьамма дийцарх кхетар вац хьо. ХӀинца а хӀара вай дуьйцучух кхетар вац. ХӀара вай дуьйцучух билггал хаа суна кхетар вац, и хьал шена тӀедеанарг бен. Ай тӀе а до цхьа наггахь бен, нислуш вац и хьал шена хоьттинарг аьлла, иштта хӀумар хилча, аса хӀинца дуьйцур дацара иштта. ХӀунда аьлча аса иштта дийцича, сайна и хилла аьлла, и тардолуьйтуш дуьйцуш верг, со цхьа чӀогӀаниг аьлла, масала, иштта ойланаш цигахь ца хилийта, аса дуьйцур дацара. Мелхо суна хаьа билггал, хӀинца а кху чохь дийца а, кийча а хир болуш, и хьал шех чекхдаьлларш кху чохь дуккха хир буй. Вай ма-аллара, хьо чӀогӀа стаг хиларца доьзна доцуш, хьо динехь нисвала гӀорта, дӀа ма волавеллехь, АллахӀ хьуна чам баккхалахь хьо динехь нисвала волахь. ХӀара мерза хӀума ду хьажал олий, хьоьга чам боккхуьйтуш долу хӀума ду иза. И чам ма цундела дуккханга боккхуьйтуш бу АллахӀ. И баьккхинчул тӀаьхьа и вай дуьйцуш долу хьал ду. Баккъал и Ӏибадат, Далла Ӏибадат дар, иза дац иза дуккхачарна ма-моттара. Я хӀара хьал вай дуьйцуш долу, хӀара хьал шена тӀе Ӏоттаделларг ца хуьлу, дин агӀо, хӀара вай юьйцучул агӀо шена йовзуш ца хилча, кхунах кху кепара кхеташ. И Ӏибадат, Далла Ӏибадат дар, ламаз, ва Дела хьехавар, Къуръан дешар, буьйсанна гӀаттар, муьлхха дерг ахь хьалаьцча, иза деккъа цхьа хьал охьатаӀаррий, марха хӀума ца юуш Ӏаррий, буьйсанна хьо набарх самаваларрий, буьйсанна гӀаттар, Далла хьалха хӀоттар, Къуръан дешар, цхьа хан дац, иштта хӀуманаш дац уьш. И баккъал шеца марзо йолуш долу хӀума ду иза. Цу марзонна тӀера хьо юха ца валлуш. Хийла ца нисло хьуна, хьайна ца нисделлехь, нисделларг гина хир ву-кх, буй биччи валлур вац хӀокху яаман тӀера бохуш. Ва вуьжучехь ца Ӏалло-кх со бохуш. Юуш цхьа шена даггара цхьа марзъелла, ша дикка мацвеллачу хенахь тӀекхаьчча яам муха веттало цу тӀе? Иза хьал хуьлу цуьнан. Иза хьал ду цу Ӏибадатца. Иштта мерза хӀума ду и Ӏибадат, Далла деш долу Ӏибадат. Вайн мехкаш долу, вай зӀок ечу деш долу и хьал охьатаӀар, ламаззий, и Къуръан, азкар, Дела хьехавар, кхидерг, иштта цхьа, иштта хӀуманаш дац уьш. Иза хьан дог баккъал тохалла лууш, хьан дог баккъал меттах доккхуш долу хӀуманаш ду уьш. Гина хир ду-кх шуна, дуккха дас яржош я кху Telegram агӀонашкахь дуккхаза гина видео ю-кх иза вай матте яьккхина, ю оьрсийн маттахь ю иза шайх Мухьаммад Хьасани, аца телевиденехь хуьлуш вайга волу цунах, цуьнца и гӀуллакх дӀахьуш волу. Цуьнца цхьаьна долу къамел. И Дела хьахийча, цу муъмин стеган дагана хуьлуш дерг, Мухьаммад Хьасан, и аят далош, и пхи-ялх дош, цхьана 20 секундехь, 20 минотехь, цо деш долчу оцу къамелаха бӀаьргара хиш охьа а оьхуш велха волло иза. ХӀара гинарш-м хир бу дуккха, схьахетарехь цуьнан ойла йинарш-м хир бац дукха. ХӀинца, хьажахь, иза цхьа иштта, цхьа забаре хӀума ду хьо и моьттуш валахьа, хӀинца ладоьгӀуш волу боьрша стаг, зуда башхалла дац. ХӀинца ладоьгӀуш волу муьлххачуьнга боху вай. Хьажахь хӀинца нис цхьана 20 секунд, 20 минотехь я минотехь, бӀаьргара хиш долуш хьо велха лой хьажахь? Велхалур вац хьо. Хьажахь хьо велха лой ас, лур вуй ваций ас, сацамаш ца беш, айхьа лохьа цуьнан жоп. Хьо велха лой хьажахь иштта? И иштта далуш хӀума дац. Хьо меттехь, хиъна Ӏаш ву, цхьа а велхаш вац, цхьа а гӀайгӀане вац, цхьа а гӀайгӀане вахийтина, холчу хӀоттийна, цхьа а хӀума дац хӀокхахь, цхьа а вийна охьадиллина дакъа дац, цхьа а хӀума дац. Ши къамел деш, и вела а воьдуш Ӏаш волу стаг. Мухьаммад Хьасан, и дагаца дерг, и аят цуьнан далош, وجلت قلوبهم, и дегнаш тевжа церан, гӀелло церан, кӀадло церан, и схьадалош яхьа, мел ладар хилла хиш охьа а оьхуш, велхаш ву-кх хӀара хӀинца. Минот яц цу юкъахь, минот яц цу юкъахь ялларг. ХӀан, муха хуьлуш ду иза? Суна хаьа, и гина болу дуккхачара цу хӀуманна ойла ца йина къоргий. Уггар чӀогӀа кхеттарг цунах, ма чӀогӀа ийман ду цунах, ма тамашийна, аьлла, иштта тӀех далийна хир ду. Амма дерг хӀун ду? Иза йолуш йолу марзо ю. Иза цу Къуръанаца йолуш йолу марзо ю. Цу Къуръан, и Къуръанан мерза хилар ду. ХӀинца кху хаттар дечу хенахь иштта дерг хиллий хьуна? Аьлла деш долчу кху хаттарехьа хилла. Иштта дерг хиллачу хенахь, хӀинца кху Къуръанан аьлча тӀе масал дало боху ас. Иштта дерг хиллачу хенахьа, со кхета а ца кхета со, юха и тӀехдаьллачул тӀаьхьа бен, я хӀара девзинчул тӀаьхьа бен, кхета а ца кхета со. Ванах, Къуръан и хьамма дешча а хазахета-кх. Милла а, мел легашкахь шаттийсинчо а, ва чуьра аз ца долчо а, вай аз адамо ладугӀур доцучу кепара долчо а, хьамма а доьшучу хенахь а, ванах цецволу-кх баккъалла а, хӀокхо Къуръан хаза ца доьшу цхьаммо олуш хезча цецволу-кх, баккъалла цецволу-кх. ХӀинца со иштта цецвийлина хир вацара, хӀара айса дуьйцург хӀинца девзаш волуш и хиллехьара. ТӀаккха кхечар вара со. Амма цу хенахь со баккъалла цецволу, ванах, и хаза ца доьшуш верг а хуьлу иза, иштта лергашна хаза ца доьшуш, иштта хеза иза бохуш. Хьаьнгара хьенан аззаца и нисделча а, мел цхьа а мукъам боцучуьнгара и хезча а, цуьнан мерза, цуьнан хаза хӀума ца хеза-кх хьан лергана. ЧӀогӀа цхьа дагана марзо луш, и кхин а дӀадеша лууш цо, и саца ма дахьара цо бохуш. А догахь цхьа а музур боьлуш санна, латта ца луш, бӀаьрзалой хуьлу. Цо Къуръанах дог доккхур ду бохуш, ламаз дина ваьлча, масала. Хьо цецволу цу тайпа долуш гӀо, иштта муха хуьлу? Хаза ма дийшира цо иза. Цо хаза-м ца доьшу, суна хаза хета бохуш дерг а ца ло-кх, боккъала хьуна хьан гуш дерг, хьан лергашна хезаш дерг а, цецвуьйлу-кх хьо, цо хаза ца дийшира аьлча. Ва муха ца дийшира, цо санна хаза доьшу, суна хезна ма дацара бохуш. Уггар и цхьа мукъам боцучо дешча, иштта хеза-кх хьуна и Къуръан. И декъа цхьа Къуръанах дацара цу тӀе, Къуръан хьахийнан дела. И Мухьаммад Хьасанна царна долу хьал хьахийнан дела, масал далош бохура ас. Иштта шеца марзо йолуш долу хӀуманаш ду уьш. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дела хьехорца, АллахӀ хьехорца ца хуьлу ткъа дегнаш синтеме, боху АллахӀа. А хуьлий хьан дог синтеме АллахӀ хьехорца? ОьгӀазло, сингаттам, бала, гӀайгӀа, хорам, бода хьуна тӀебеанехь, ахьа меттехь хьо Къуръан деша охьахиъча, а меттехь хьо Дела хьехо хӀоьттича, паргӀат йолий хьан дог? ДӀаболий хьоьгара хорам? ДӀайолий хьан оьгӀазло? ДӀаболий хьоьгара сингаттам? Ца балахь, хаалахь, хьан дог кхечухьа дуй. А болуш балахь, и иштта бала безаш бу. И иштта бен хила йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча и Къуръан иштта ду. Цу Къуръано дог синтеме деш ду, мел чӀогӀа баланца, гӀайгӀанца, хорамо и лаьцна далахь а, бодан юкъа дӀакъовладелла и далахь а, цо нуьре деш, сел доккхуш ду хьан дог. И Къуръан деша хьо дӀаволавелча. ДӀадешахьа иза цхьа жимма. Цхьа масех агӀо, цхьа ах жуз, дӀадешахьа. ЧӀогӀа хьайн даг чохь бала а болуш хьо охьахиъча а, хьуна синтем тӀе ца багӀахь, тӀаккха сайн къамел юха оьцу хьо. Амма бохуш боцуш болчун хьал иза а ду, иза а ду. Иза вай ма-аллара кхин хьал ду. И синтем хьуна ца багӀахь, ас сайн къамел юха оьцу хьуна боху, хӀара массарна хуьлуш дерг дац вай дуьйцург. И дог, и вай дуьйцуш йолчу агӀор дог семдерг. Цуьнан ца хила йиш йоцуш дерг ду иза. Ала гӀертарг, цу хӀумангахь йолуш йолу марзо ала гӀерта вай. И ду вайн коьртаниг хӀинца, кхечу чурханаш йиллина дӀа ца доьлху вай. Ала гӀертарг, и Къуръан иштта мерза хӀума ду, и Дела хьахор иштта мерза хӀума ду. Хьан дагана синтем луш, хьан дагана паргӀато луш. ЧӀогӀа мерза хӀума ду иза, муьлхха а Ӏибадат. Дала де бохург ахь лардар. ЧӀогӀа мерза хӀума ду иза, и Дала ма де бохуш долу хьарам дерг ахь Ӏаддитар. Хьуна боккъал цунах марзо хуьлуш, хьуна дагана там хуьлуш долу хӀума. Ва хьуна оццул чӀогӀа дезаш долу ахь бӀаьрса лардар, эшар ладогӀар, хьо ларвалар, кхидерг. И мерза, и мелхо хала хӀума дац? Дац, валлахӀи. Мерза хӀума ду иза. Амма хьуна цу марзонах чам кхетаза хила а тарло, я кхета-кхетта дӀабаьлла хила а тарло. Амма буй цуьнца и марза чам болуш хӀума дуй иза аьлча, ду, валлахӀи, дукха чӀогӀа. И хьо и бӀаьрг ахь ларбеш ара, ахь хьайн бӀаьрг хьарам долчу дӀа ца хьажийча, хьан дагана марзо хуьлуш долу хӀума ду иза. Боккъал цхьа охьахиъна дика мерза яам юуш санна, хьан дагана цхьа чам хаалуш долу хӀума ду иза. Я ахь ца деш долчу хӀора къинах хьуна чам хаало. Ахь деш долчу хӀора диканах хьуна чам хаало, цуьнан марзо. Ӏаба ца Ӏебаш, кхин а кхаллуш, кхин цхьаъ, кхин цхьа кусок бохуш, хьан тӀе воьхуш муха хир вара хьо? Кхин цхьаъ яхь, кхин цхьаъ гӀаллийтахь, кхин цхьа кусок яхь, кхин цхьа кад тӀе йоттахь бохуш. Иштта хӀума ду иза. Боккъалла долуш дерг ду иза. И чам а кхеттарг, юха а тӀаккха кӀезиг хир ваций хаьа суна, вай ладоьгӀучу юкъахь а, и чам кхеттарг кхетар ву кху гӀуллакхах. И шена гинарг а, хӀара вай дуьйцург девзаш ца хилча, цхьа цунах кхета хиъна доцуш тӀехдаьлла хуьлу цуьнан иза, хӀинца вай дуьйцучу хенахь ладоьгӀуш Ӏаш хир вуй хаьа суна дуккха а, боккъал бакъ ду-кх иза бохуш. Шена хӀинца ша хӀинццал шена хилла тӀехдаьлла хӀума дуй цунах, нийса кхета ца хиъна цуьнан, хӀинца и дӀадуьйцучу хенахь, нийса и дерг ду-кх иза, суна хилларг ду-кх иза бохуш, берш хир бу вайна юкъахь. Иштта хӀума ду иза. И чам, и иштта хӀума дуй хьуна хоуьйтуш АллахӀа, хьакхуьйтуьйтуш буй хьо динехь нисвала хьо вон ма веллехьа, хӀан, хьажал, ахь лаьцна болу некъ-м хьан бац иштта некъ. Иза ма мел мерза хӀума ду хаьий хьуна? ХӀокху дуьнен чохь цуьнан мерза хӀума доций ца хаьа хьуна, аьлла АллахӀа хьуна кхуьйтуьйтуш и чам. ДагадогӀий вай, хӀинца ма-аллара, хӀара дешар долочу хенахь вай деха дийцина долу. И Ӏибадатан марзо церан муха хилар, бала тӀебеача, холчу хӀоттийча, гӀайгӀано, сингаттамо шаьш хьовзийча, «أرحنا يا بلال», хӀай Билал, са даийтахьа вайга, Билас дӀахӀутту къамат до, ламазан дӀахӀуьттуш. Ва са муха до ламазе хӀиттина? Са даийтахьа аьлча, ахь чейн стаг хьур дара, я шийла хи хьур дара, я мотт буьллур бара, са дӀа волла иза аьлла. А хӀокхахь са дӀар ламазе дӀахӀоттар. Ва ламаз хӀокху сингаттам, бала юкъа ламаз дан дог ма ца до, хан хилли дицделла, и дагар ма дуьйлу вайна, масала. А хӀокхахь бала, сингаттам холчу хӀоттийча, са даийтахьа вайга, вукхо къамат до, ламазе хӀуьтту. Ай, цо бала байбо. Цо даган чохь хийцам бо. А муха бийр бац? Муха бийр бац цу ламазо хьан даг чохь хийцам? Вай лехьа. Дуьнен чохь Дела баккхийчу кхолламашкахь и хийцам цу ламазо беш хилча. Вай лехьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашка. Цуьнан дахаре. Я цо дийцинчуьнга. Бутт лаьтташ, ламазе сихо е. Малх лаьтташ, ламазе сихо е. ДогӀа ца догӀуш, кӀел хӀоттийча, догӀа доьхуш ламаз дар. Дуьнен чуьра Делан даккхий кхолламашна юкъара баккхий хийцамаш хилча, ламазе сихо е боху хьоьга. А хӀунда? Ахьа деш долчу ламазо хӀокхахь хийцамаш беш бу. Делан цу даккхий кхолламашкахь хийцамаш бу ахьа дечу ламазо беш. А цу Делан кхолламашна юкъахь цхьа чена метта бен воцуш волу хьуна тӀехь, цо хьуна чохь цхьа кӀезиг кусок бен йоцуш йолу хьан даг чохь хийцам цо муха бийр бац? Ца бан йиш яц иза. Я хьан дог къинош къевлина ду, цхьа а ламаз, цхьа а хӀума тӀе ца кхочуш. Я хьо, хӀара вай тӀехь билгалдоккхург, и тӀекхача дезаш ду хьан. И вай хӀинца тӀехь билгалдоккхур дерг. Амма ша, вай кхето гӀертарг, билгалдаккха гӀертарг хьалхара. И ша и ламаз дуй иштта аьлча, ду дера-кх, дукха чӀогӀа мерза хӀума ма ду, хьан дахарехь дукха баккхий хийцамаш беш долу хӀума а ма ду. Муха хир дац, ойла е, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь боху. Я АллахӀ, къудси хьадисехь. Ден юьххьехь диъ ракаӀат ламаз дехьа шена. КхидӀа и ден чаккхе ша шена тӀе лоцу хьуна. Ойла е ахь цуьнан. ДӀахӀоьттина, ахь Ӏуьйранна. Духьа хан ма хилла, диъ ракаӀат. Вуьшта аьлча ши суннат хуьлу-кх, ши духьа. Ламаз дехьа шена боху хьоьга АллахӀ. КхидӀа долу хьан де дуй, и ша тӀелаьцна хьуна. Ша жоп луш ду хьуна хьан кхидӀа долчу денах. Ахь ойла е хӀинца. Хьо вехаш волчу юьртахь, хьан юьртдас хьоьга аьлча, кхин гена а ца долу вай. Хьан юьртдас хьоьга аьлча, хьан таханенна хьуна новкъа вогӀуш воьдуш, новкъа хьовзам, хьан-м хьоьга хӀума алахь, хӀокху лоьмар тӀе зӀене валлахь. Муьлхха хӀума ас къастош, ас чекхдоккхур ду хьоьга, хьан раз хьаьжниг ас лаьтта гӀуллур ву хьуна иза, аьлча, хьо мел корта айбина лелар вара. И тайпа дерг хьоьга аьлча, цхьана министро, и тайпа дерг хьоьга аьлча, паччахьо, и тайпа дерг хьоьга аьлча, халифо, а и тайпа дерг хьоьга хӀинца АллахӀ боху. ТӀаккха муха хила еза хьан дог-ойла? А мичахь ву хьо и ламаз дарехь, масала? Мичахь ву хьо? Маца дина ахь тӀаьххьара? Ала гӀертарг юха, маца дина, хьо мичахь ву, и кхин хӀуманаш ду, ала гӀертарг, хӀара ахь деш долчу ламазах доьзна хьан дин де тӀелоцуш ду АллахӀ. Ма иштта хӀуманаш ду уьш тӀаккха? Дац. Дуьненан хийцамаш бу, дуьнен чохь баккхий Делан кхолламашкахь хийцамаш хилча, хьоьга сихха ламаз де боху, хӀунда хӀара хила болу хийцам юха хьан метта хӀоттийта. Малх леций ламаз, бутт леций ламаз, къоьлла хӀоьттина, йокъа хӀоьттина, къоьлла аьлча, йокъа хӀоьттина, докъа ца долуш ламаз. ХӀоккхул баккхий хийцамаш дуьнен чохь хилча, ахь ламаз деш ду, хӀунда хӀара хийцамаш шен метте юхане дӀахӀиттийта, дӀанисвеш. Иштта хӀума баккъала долуш ду и Ӏибадат. И Далла деш долу Ӏибадат. И Далла ма де бохуш долу къинош ахь Ӏаддитар, Ӏеса хӀумаш ахь Ӏаддитар иштта мерза ду. И Ӏеса хӀумаш, и къинош ахь дар, уьш къаьхьа ду. Уьш баккъал къаьхьалла йохьуш ду. И къаьхьаллин чам муьлххачо а боккхуш а бу.